üks asi, mille eest mind rangelt hoiatati, et vaata, et ei hakka seal jutustama liiga palju. Aga üks asi, mis tundub olevat täiesti mööda pääsmatu, on see, et tõsiselt arutama hakata. Ja pole karta, et me arutame liiga hästi ja liiga põhjalikult ja asi saab liiga selgeks. Seda ei saa juhtuda, järelikult mida rohkem, seda uhkem. Nüüd aga välja ole kulutatud ja sissejuhatuseks ma arvan, et millal me seda ikka teeme, kui mitte praegu, eks ole ju. Võtame ühe teema siiski käsile ka, et keegi ütleks, et niisama siin istusime ja lobisesime. Kui ma ajasime asju, tähtsad asju. Ja välja oli pakutud teema, millistel eeldustel oleks võimalik korraldada Eestis ükskord ka valimised. Teatavasti on just nagu kogu maailm peaks teadma, et Eesti on parlamentaarne demokraatlik vabariik. Ja parlament, ehk nagu seda kutsutakse siis Eestis, Riigikogu, on valitud vabadel, ühetaolistel, otsestel, salajase hääletusega. Põhiseaduse järgi toimuvad valimised, Riigikogu valimised, iga 4 aasta tagant. Põhiseaduse järgi ei ole mingisuguseid muid võimalusi ette nähtud. Ühel päeval ja selleks päevaks on see esimene pühapäev. Punkt. Eelvalimisiga muid vorme ei ole põhiseaduses fikseeritud. Järelikult kõik niisugused katsed on õigustühised. Esimene. Täiesti kindel on see, et valimis peavad olema ühetaolised, salajased, otsesed ja mingisuguseid muid variante kaasa arvatud elektrooniline hääletamine. Aga kõrvalmärkus on olgu lisatud, et statistika järgi on seal märkimisväärne osa valijaid ka, kes on hääletanud siin ühe teise erakonna poolt, on üle 10 aastat veel vanemad kui teie ees seisja, kes ka juba ajab sassi. Aga ühesõnaga absurd. Niisiis, vaja on ka vormilises mõttes jõuda valimisteni, nii nagu põhiseadus seda ette näeb. Punkt. Ja ei mingeid kõrvalpõikeid. Variante. Ei nähta ette variante. Nüüd asja teine punkt. Selleks, et saaks tulla valimised, peab olema keda valida. Vaatame paari sõnaga või paari lausega või paari minuti jooksul. Millistel eeldustel oleks võimalik pidada seda, kes on erakonna poolt pandud sinna nimekirja, tõsiselt võetavaks kandidaadiks, Riigikogu kandidaadiks. Üks asi, ta peab nähtavasti teadma, mida Riigikogus tuleb teha, mida tuleb tagada. No see elementaarne, eks ole ju, mis siin mõelda. Kahjuks juhtub ja on kogu aeg juhtunud ja igatahes tänase hetkeni, et see küsimus ei ole üleüldse päevakorras. Muidugi mõned teavad, aga enamik ei tea. Enamikul ei ole kunagi oluliselt, nii sisuliselt, tõsiselt võetavalt kõne all olnud, et Riigikogu liige peab osalema õigusloomes ja õigusloome kõrval veel ka teostama riikliku kõrgemat järelevalvet kõigi põhiseaduslike institutsioonide tegevuse ja tulemuste ja tagajärgede üle. Ta peab osalema rahvusvahelises suhtluses, esindama riiki, saavutama kokkuleppeid meile olulistes küsimustes ja muidugi mõista peab ta ju olema ka hooles selle eest, et Eesti säiliks virust võruni Vilsandistel
ma ei tea, Obinitsani elamisväärsena, kus oleks võimalik teha produktiivset tööd, saada palka, mille eest on võimalik elada, lapsi kasvatada, oma vanemate eest hoolitseda ja et see elu oleks elamisväärne, mitte lihtsalt kuidagi, vaid see, millest me unistasime, kui me oma vabariiki rajasime. Veerand sajandit ei ole lühike aeg. Veerand sajandit on väga pikk aeg. Ma ei taha neid nimesid nimetada, need inimesed ei kuulu nende hulka, kellest ma lugu pean. Aga tuleb öelda, et on terve rida juhtumid, kus 7 aastaga tekis täiesti laostunud olukorrast riik, mis vaata, et vallutab maailmaga. 7 aastat on täiesti pikk aeg, täiesti küllaldane aeg, kui 25 ikka ei saa. No nii siis. Selleks, et osaleda seadusloomes, peaks ju see sama Riigikogu liige tundma olemasolevat seadustikku ja kujutame ette ükskõik millist õigusakti, ka seda, mida nüüd looma asutakse, tühjale kohale või siis vääralt reguleeritud kohale, kui regulatsioonimehanismi, mille toimemehanismide toimeid oleks tarvis. Aga järelikult peab suutme ette näha, millised on mingi regulatsioonimehanismi toimemehanismid ja nende toimemehanismide toimed, mis on teatavasti avalikud ja salajased, varjatud, otsesed ja kaudsed, globaalsed ja lokaalsed. Ja nõnda edasi, kui toimeid ei suuda ette näha, siis ei tohi seadusloomes osaleda. Ma arvan, et keegi jätkab seda mõtet, laiendab, süvendab, vaidlustab kohe. Muidugi mõista saavad valimised olla juhul, kui elanikond, see sama valija, kelle nimel just nagu tegutsetakse hiljem, saab aru, milles asi on. Tunneb ära, kes on kes. Suudab aru saada nende programmide sisust ja tähendusest ja mõttest ja reaalsusest ja edasi, mida erakonnad välja käivad. Paraku rahvaharidus seda ei võimalda. Elanikond ei ole selleks vajalikul määral informeeritud ega kogenud. Järelikult on valimised siia maani olnud fiktiivsed. Täna tähelepanu sissejuhatus on otsas. Kes soovib jätkata?